Çin'de Uygur Özerk bölgesinde bulunan Lop Nur Gölü ve orada yaşayan Türkler ve daha öncesinde bu bölgelerde yaşamış olan tarım mumyası insanlarının yaşayış tarzlarıyla ilgili bir yayın yapacağız. Avril Stein, İngiliz ve Macar kökenli bir arkeolog. Öncelikle Orta Asya'da keşif gezilerine çıkmış ve arkeolojik buluşlarıyla bilinen bir kişi. Ayrıca çeşitli üniversitelerde profesörlük yapmış. Stein 1906 ile 1914 yılları arasında eski Lop-Nur Gölü çevresinde fazla sayıda kazı yapmış ve bölgedeki çeşitli yerleri belirlemiştir. Burada Lolan ve diğer bölgelerin adını vermiştir. Stein çeşitli belgelerle beraber yün bir halı parçası, sarı ipek ve Gandaram mimari ahşap oymalar dahil olmak üzere birçok eser çıkarmıştır. 1907'de yeni yılın başında Dunhuan'a gitmeden önce Stein benzeri görülmemiş ve tamamen beklenmedik bir duvar resmi de keşfetmiştir. Muğla'nın en eski kraliyet şehrinde Doğu Hanedanlığı döneminde inşa edilmiş ama bugünlerde refahını çoktan kaybetmiş, büyüleyici ama ismi bile kaybolmuş antik bir şehir buldu. Bu antik şehir Dongguan'dan Şule Nehri boyunca Lolan'a ve Kunlun Dağları'nın kuzey eteklerine kadar uzanan eski İpek Yolu Güney Yolu üzerinde yer almakta ve milattan sonra 5. yüzyılın ortalarında Lolan Krallığı Dinklingler tarafından yıkılmış ve Tuyghun toprakları işgal edilmiş. Stein bu bölgede 4 veya 5 gün kazı yapmayı planladı ancak 18 gün kaldı. Çeşitli kültürel kalıntıları da her arkeoloğun, o zamanlar arkeolog olarak bilinmiyor tabi, yaptığı gibi bir kısmını da kendi özel nesneleri olarak aldı. Yani bir nevi çaldı diyebiliriz. Ve kazıda birbiri ardına bulunan nadir hazineler Stein'i çok önemli bir yere getirdi. Ocak 1914'te Stein, Orta Asya'ya 3. bir sefer için aynı bölgeye tekrardan geldi ve kendisini büyüleyen bu gizemli antik şehir hakkında bazı düşünceleri vardı. Daha zengin ve takıntılı kültürel kalıntıları ele geçirmeyi de hayal ediyordu. Stein, kalıntıların yakındaki çölde birkaç antik kalıntı buldu. Şehir duvarlarında dal ve toprak karışımlarından yapılmış, yani bizim Horasan dediğimiz çamur ve dal, bir kısımda saman karışık yapılar vardı ve burada birçok ahşap bileşen ve diğer bakır demir nesneleri temizlediler. Ve Stein nispeten küçük bir kale yakınında Brahma ve Çince yazılmış bazı özel kalıntılar da keşfetti ve bu yerlerin çoğunlukla milattan sonra 4. yüzyılda başlarından önceki yapılar olduğuna inanıyordu. 1979-80 arası Çin Sosyal Bilimler Akademisi Sincan Şubesi tarafından desteklenen 3 arkeolojik keşif gezisi Lolan'da kazılar gerçekleştirdi. Kuzeybatıdan güneydoğuya doğru Lolan'dan geçen 4,6 metre derinliğinde ve 17 metre genişliğinde insan yapımı bir kanal ve 9,8 metre yüksekliğinde toprak kubbe biçimli bir Budist stupa yapısı ve görünüşe göre Çinli yetkili için yapılmış 3 odayı barındıran ahşap sütunlarla desteklenen 12 metre uzunluğunda ve 8,5 metre genişliğinde bir evi keşfettiler. Ayrıca bölgeden ahşap kaplar, bronz nesneler, taş aletler olmak üzere 797 tane antik ölü hediyesini ve diğer şeyleri ele geçirdiler. Tabii burada daha sonra Sincan'ın Lopnur şehri yakınlarında bulunan bu kayıp tarihli olan şehri bir zamanlar Çin'in batı bölgelerinin İpek yolunu bağlayan bir inci gibi bir vaha ve Budist kültürün de en müreffeh eyaletiymiş. Çevre mevcut durumlardaki değişiklikler nedeniyle yavaş yavaş tarih sahnesinden çekilen ve sonunda doğanın ve yılların tozunda boğulan bu bölgede 19. yüzyılın sonu ve 20. yüzyılın başında batılı kaşiflerin gelişiyle sessizlik bozuluyor ve gizemli perde kalkıyor. 1980 yılında Lolan'da tarım mumyaları olarak bilinen bir dizi mumyanın ilki 3800 yıllık bir kadın mumyası, M.Ö. 1800 yıllarda kaynaklanan keşfedildi ve bu bölgenin çok erken bir zamanda insan yerleşimine açıldığını gösteriyor. Lolan'dan ilk tarihi olarak bahsedilmesi ise M.Ö. 126'da Hunların, yani Jingluların Çanyusu'nun
Çin İmparatorluğu'na yazdığı bir mektupta olmuştur. Mektupta Şanyu yani Hunların, Türklerin, Jingluların Şanyusu, Tanjusu mektupta Yuezhi, Wusun, Luolan ve Huiji ve yakınlarındaki 26 eyaleti fethettiğini övünüyor. Milattan önce 126'da Çin elçisi Zhang Qian Nolan'ı Lob Nur yakınlarına müstahkem bir şehir olarak tanımlıyor. Han'ın yani Çinlilerin kuvvetleri stratejik konumu nedeniyle M.Ö. 108'de burayı fethetmeye çalışmış ve bir eyalete dönüştürmüştür. Daha sonra ise o bölgede bir askeri koloni kurdurduğu Çin kayıtlarında mevcut. Ancak gelişen bu şehir 3. yüzyılda Tak Hanedanı döneminde yani milattan sonra 618 ile 907 döneminde terk edildi ve 20. yüzyılda arkeologlar binaların, konutların ve Budist pagodalarının kalıntılarının yanı sıra çok sayıda tarih eseri ortaya çıkarana kadar unutuldu ve bir daha hiç bahsedilmedi. İşte Luolan, Dungan'dan Korle'ye giden ana yol üzerinde ve güneybatudaki Çarklık Ovası'nda Vuni kasabasında bulunan kralların hükümet merkezine ve oradan da Hotan ve Yarkent'e giden bir yola bağlanıyordu. Çin'in kalbine komşu olan Loğlan Krallığı'nın bu çöl ülkesine dair referansları Budist rahiplerin resmi tarihi kayıtlarında veya Tang Hanedanı şiirlerinde mevcut. 19. yüzyılın ortasından 20. yüzyılın başına kadar yalnız ıssız ve Taklamakan çölünde batılı maceracıları bekleyen bir şekilde bekledi. 10 binlerce mil boyunca uzanan ve yok edilen bu alan bir süre dünyanın dikkatini çekti. Kaşifler binlerce yıl önce Kum Denizi'ndeki sessiz antik vaha kalıntılarını yavaş yavaş keşfederken bir takım develer ve diğer hayvanları kullanarak çölü kırmayı da başardılar. Ve 28 Mart 1900'de Lopnur yakınlarındaki çöl bölgesini keşif gezisine liderlik eden İsveçli kaşif Sveden Hayden, tek demir kürenin kaybolduğunu fark etti ve yerel rehbere küreye bulmasını emretti. Yolda bir kur fırtınası rehberi vurdu ve şaşkınlıkla fırtına sakinleştikten sonra kendini antik bir kasabanın kalıntılarında buldu. Bir yıl sonra da bu alan keşfedildi ve İpek yolunun bu bölümünün karmaşık tarihini anlamada büyük öneme sahip olduğunu kanıtlayan değerli nesneler ve belgeler toplandı. Hedin, Yarkent ve tarım nehirlerini gezindi. Kumdarca'nın kurumuş nehir yatağını ve Lopnur'un kurumuş göl yatağını buldu. Lopnur yakınlarında 340'a 310 metrelik eski surlu kraliyet şehrini ve daha sonra Çin garnizon kasabası olan Loğlan'ın kalıntılarını da keşfetti. Bu kalıntılar arasında Çin askeri komutanının tuğla binası, bir kavak ağacından yapılmış 19 konut vardı. Ayrıca at arabalarına ait tahta tekerlek ve e, Horasti yazısıyla tahta, kağıt ve ipek üzerine yazılmış birkaç yüz belge buldu. Bunlar Lopnur kıyılarında bulunan ancak milattan sonra 330 civarında gölün kuruması ve sakinlerin içme suyundan mahrum kalmasıyla terk edilen Loğlan hakkında tarihi bilgi sağlıyordu. Tabii ki arkadaşlar burada bir de Türklerin yerleşimi söz konusu. Şimdi tarım mumyalarıyla Türklerin bir bağlantısı var mı diye soracak olursanız eğer sevgili arkadaşlarım bu bölgede yaşayan insanların 1930'lu yıllara kadar Türklerle bağlantılı bir grubun burada yaşadığını daha önceki bir canlı yayınımızda sizlere belirtmiştim. İşte bu halkımızdan bahsedecek olursak buradaki insanların yok olduğu gittiği söyleniyor fakat burada Türkçe konuşan bu halkın yaşamını devam ettirdiğini biz biliyoruz. İşte bu şekilde bu Loptuk halkı ta 1930'lu yıllara kadar Doğu Türkistan'da maddi bir kültür yaratmış ve çöldeki kıt biyolojik kaynakları en iyi şekilde değerlendirmiştir. Ve bu insanlar bildiğiniz balıkçı toplayıcı toplulukların biridir. Ve aşağı Tarım Nehri Havzası'nda Taklamakan Çölü'nde Doğu Türkistan'da yaşayan Türkçe konuşan Loptuklar. Kendi aralarında Loplik de diyorlar kendilerine. Bir istisna olarak bu çöllerde bu göl etrafında yaşamını devam etmiş ve bataklığı ve göl alanı çölle çevrili olduğu bu bölgede bitki türleri bakımından çok fakir olan bu bölgede Loptuklar barınma, mobilya, giyim ve kumaş gibi balık ağları, tuzakları, aletler ve diğer ekipmanlar için bir avuç mevcut biyolojik kaynağı aynı şekilde değerlendirerek yaşamlarını sürdürmüştür. Maalesef Nur Gölü, Lop Nur civarında
Çinlerin 1964 yılında yapmaya başladıkları nükleer denemeler sonucunda bu bölgeden ayrılmışlar. Bazı Doğu Türkistan Uygur Türklerin bulunduğu köylere aktarılmışlar ve daha sonra da bunlarla ilgili maalesef çok net kayıtlar yok. Çin'de bazı belgesellerde geçiyor. Fakat direkt bu insanların bu Loptuk ya da Lopik denilen Türklerden mi geldi yoksa bölgede işte kaynaştığı Uygurlarla bağlantılar mı var? Henüz bunları da bilemiyoruz arkadaşlar. Ve burada bu çöl ve bataklık yaşam alanlarının kıt biyolojik kaynaklarında nasıl kullanıldığı, bunların nasıl bitkileri kullandığı, yalnızca yiyecek veya ilaçtan daha çok geniş yönleri kapsayan çalışmalar yaptığı, bunlarla balıkçı toplayıcıların bilgisinin ve ağaçlar ve bitkilerin botanik materyalin kullanımı incelenen çeşitli yayınlar var. Ve 19. yüzyılın sonlarına ait raporlarında yer alıyor. Yani İngiliz coğrafyacı Herbert Wood, Amudarya Nehri'ni ve Aral Gölü çevresindeki bölgeleri incelemek üzere Rus İmparatorluk Coğrafya Derneği'nin bir keşif gezisinde buralara doğru geliyor. Nehir deltasının kuzey kesiminde konutları, çiftleri ve diğer ekipmanları yapım malzemesi olarak kamışa bağımlı olan Karakalpak balıkçıları buluyor. Yine doğuya tarım havzasına dönersek 19. yüzyıl sonunda Loptuk ya da Loplik olarak bilinen halkla e, balıkçı toplayıcı olarak bahsediliyor bunların. Birkaç kaşif ve etnografya bilimcisi bunları keşfediyorlar arkadaşlar. Ve Lop'ta tarım yapılmaz, halk balıkla ve sürülerin avlarının ürünleriyle yaşar. Nisan ve Mayıs aylarında suya ya da soyo adı verilen bir bitkinin yumuşakken sürgünden toplar ve çiğ olarak yerler diyor. Evet, burada yine Rus kaşif Nikolay Przhjalski var. Orta Asya seferi sırasında Loptuk'u ziyaret etmiş ve Przhjalski bu isimle alınan gölün kıyılarında ve aşağı Tarım Nehri'nin bataklıklarında sazlık kuşaklarıyla Lop-Nor Gölü çevresinde yaşayan kara kuşun olarak bahsettiği Türkçe konuşan halktan şey yapmaktadır, belirtmektedir. Bunlardan e, bahsediyor. Burada su kuşlarını tuzakla yakaladıklarından, vahşi develeri, antilopları ve diğer memelileri avladıkları, barınma için yabani bitkiler ve balık yağı ağı yapmak için lifler topladıklarından bahsetmektedir. Yine İsveçli kaşif coğrafyacı Sven Hadin 1896 baharında birkaç hafta Loptuklarla beraber kalmış ve onlarla ta 1930'lu yıllarda tekrar ziyaret ederek keşif gezileri boyunca bol miktarda dilsel ve materyal ve gözlemler yapmışlardır arkadaşlar. Bazı Loptukların ekonomik nedenlerle yakınlardaki işte Çin bölgelerine ve pazar kasabası Çarlık'a taşındığı belirtiliyor. Bugün Uygur olarak bilinen Doğu Türkleri ve bazı Çinlerle beraber yaşadıklarından bahsediliyor ve Loptukların Türk dillerinden birini konuşan günümüzde Çin'in kuzeybatısında Sincan Uygur Özerk bölgesinin siyasi birimi olan Doğu Türkistan'da Taklamakan ve Kumtak çölleri arasında Lop-Nor yani Lop Gölü ve aşağı tarım Konçe nehirleri boyunca balıkçı ve toplayıcı olarak yaşadıkları bahsediliyor. Ve Lop ülkesinin sakini olarak da etnonimleri tercüme edilebilir diyor. 1950 yıllara kadar kültürleri, toplumları, ekonomileri, dilleri Uygurlardan farklı olan bu grup Türkçe konuşmasına rağmen Çin Halk Cumhuriyeti'nde ayrı bir etnik olarak tanımlanmadı. Bunun yerine Uygur olarak tanımlandılar veya Loplik Uygur olarak adlandırıldılar arkadaşlar. Ve iklim değişikliği, salgın hastalıklar, iç savaşlar nedeniyle, ekolojik değişimler nedeniyle bu nehirler, bataklıklar ve Lop-Nor Gölü'nün kurutan baraj projeleri nedeniyle ve ayrıca 1964'te yapılan nükleer testlerin başlangıcıyla beraber bu yaşam alanının yok olmasıyla Loptuklar ya da Loplik Türkleri bu bölgelerden ayrıldılar. Bunu belirtmemiz gerekiyor. Ama bazı gezginler hala Loptuk sözlü geleneğinin olduğunu, Çin'de bazı bölgelerde yaşadığını belirtiyor arkadaşlar. Doğu Türkistan'da Turfan, Kumul, Kaşgar gibi kasabalardan gelen tüccarlarla bunların Batı Moğolistan kökenli Kalmuklarla yine muhtemelen Gansu Çin'den gelen ve Amdu yani Çin'in Kungay bölgelerinden gelen
akraba bazı gruplarla yani Türkik herhalde Kırgız olduğu iddia edilen kişilerle Türkçe olarak konuşabildikleri aktarılıyor arkadaşlar. Bunları da belirtmemiz gerekiyor ve Loptuk halkının yaklaşık en yüksek 1900'lerde 10 bin civarında nüfusunun olduğundan bahsedilmektedir ve daha sonrasında da Loptuk halkının maalesef yaşam yerlerinden koparılması nedeniyle artık maddi bir kültürlerinin kalmadığı belirtiliyor. Yayınlarımızı izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.